more he uttered ususi bole koise nijar bhab जोङो मेलेम आरो गोसोजों खोमा आरो खुगाजों मेगनजों जों गावखौ खालाय खालामो सेकेन्डआव सेकेन्ड जों गाज्रि सानो सेकेन्डआव सेकेन्ड खालाय बाथ्राफोरखौ खोनासङो गोसोआव लायो आरो गुबुनजों गाज्रि बाथ्राफोरखौ रायलायनो मोजां मोनो बेजों गावखौ खालाय खालामो मेगनजों गाज्रिखौल' नायो सोलास्लासा मबाइलखौ नों गाज्रिखौ नायनायनि गेजेरजों नों प्रेक्टिकेलाव थाङाखैब्ला बाइबेला बुंदों नों बेबिचारि खालामबाय माथाइनि 5:27 बाथ्रा नोङो मोदोमनि लुबैनायखौ लानानै सोरबा सिख्ला जोहोलावखौ नोजोर होबायब्ला सोरबा जोहोलावा सिख्लाखौ नोजोर होबायब्ला बे बेबिचारि खालामखाबाय होनना बुंदों जिसुआ अब्ला नों मोदोमनि लुबैनाय मेगननि लुबैनाय अभिलासखौ लानानै मबाइलाव नों जुदि गाज्रि फिल्मफोरखौ नायबायब्ला नों बेबिचारि पापआव दं सोरबा सासे इसोरनि मावग्राब्लाबो सोरगोआव थांनाय नङा इसोरनि मावग्राफोर मबाइलाव माब्लाबाबो गाज्रिखौ दानाय नङाब्ला धर्मआव थांनाय बेनिखायनो आंनि उन मेलेम आरो गोसो खोमा आरो खुगा मेगन बेखौ बुंगोन आरो जेखौनो रक्षा खालामनो हाया गुबुननि सिगाङाव नों लाजिनो नाङा जेराव दं बेयाव आं बेबिचारि खालामबायब्ला सोरबा आं बेबिचारि पापआव गोग्लैबाय आं मालायनि मुवाखौ खावना लादों प्रभु नों निमाहा पापी मेलेम आरो गोसोजों नोंनि देखायाव सेकेन्डआव सेकेन्ड गाज्रि सानो नों बाइबेलाव बुंनाय बादिनो मानसिफ्रा उन्दैनिफ्रायनो गाज्रि खालामनानै बेबायदिनो आंनि साननायफ्रा गाज्रि जिसु आंनि मेलेम आंनि गोसोखौ नों गोथार खालाम आंनि खोमा आरो खुगा जिसु नों गोथार खालाम आंनि मेगन नों खेमा खालाम मानो आंनि मेगनजों गाज्रिखौ नायबाय गाज्रिखौ बुंबाय खुगाजों जिसु नों आंखौ निमाहा खालाम आथें आखाइ अंगफोरजोंबो नोंनि देखायाव पाप खालामबाय जिसु नों खेमा खालाम आसामिसाव बुङो जिसु মই এজন পাপী মানুহ মগজৰে মনেৰে সেকেণ্ডত সেকেণ্ড বেয়া ভাবি থাকো এই সকলোকে ক্ষমা কৰা কাণেৰে বেয়া কথা আলোচনা কৰাটো কাণ ফাটি পেলাই শুনে আৰু মনত ৰাখে আৰু মুখেৰে আলোচনা কৰে আৰু চকুৰে বেয়া দৃষ্টি কৰে যিশু এই সকলো পাপবোৰত ক্ষমা কৰা তোমাৰ পবিত্ৰ ক্ষেত্ৰৰ দ্বাৰা ধুই মুচি পবিত্ৰ কৰা हालेलुया हालेलुया जों आरज खालामनि जेसेबां दं जलस्राफोर जोबोद हकल प्रार्थना करा मुख मिलिफ्राय आवाजनिफ्राय प्रार्थना करा जिसुखौ माथिफ्राय प्रार्थना करा जिसुर नामखौ आनिफ्राय प्रार्थना करा हालेलुया Praise the Lord Jesus apa aras खालामदों नोंनि आथिं गुदियाव प्रभु जिसु apa नायबाय जेसेबां गाव सिख्लाखौ apa नोंनि आथिं गुदियाव गंलाय फैदों प्रभु Oh hallelujah नों जिहुवा इसोर नों एल'हिम नों इमानुएल नों जिहुवा राफा hallelujah नों एल शादाइ hallelujah hallelujah जिसु नों लोगोसे थाग्रा इसोर नों बोलोग्रा इसोर नों सेखाग्रा इसोर नों जोंखौ मेन्ना होग्रा इसोर नों खेमा होग्रा इसोर आरज खालामदों आफा नोंनि आथिं गुदियाव प्रभु जिसुआ जोहोलाव सिख्लाफोरनि बे पाप मावनायखौ गाबोन निमाहा खालाम ओ जोहोलाव जिसुआ नोंनि खाथियाव गसंनानै बाइबेलनि बुंनाय बाथ्रा नोंनि पाप सिमा जानायखौ निमाहा होनो नोंनि पापखौ सुस्रांनो जिसुआ नोंनि आफाद बिलाइ गसंनांगौ नों आरज खालाम खुगा खेवनानै आरज खालाम मन्दिरनिफ्राय प्रार्थना करा हे যুবক যুবতীসকল যিশুৱে তোমাৰ লাইফ আজি কিয় হৈ আছে তোমাৰ প্ৰাৰ্থনাটো শুনি পেলাই তোমাৰ পাপটো ক্ষমা দিবলৈ তোমাৰ পাপটো ধুই মুচি পবিত্ৰ কৰিবলৈ যিশুৰ ক্ষেত্ৰত তোমাৰ লগত থিয় হৈ আছা তুমি তোমাৰ পাপটো স্বীকাৰ
Jesus Christ nangni sino gosanando, nangni agdaha gosanando, nangni patong kewan, nangni berkatay na konsistan, dia gosanando, dia nangni meban madai ko dia nazar, dia nangni meban madai ko nazar, prakasi baik kuasa kasa apa nangni dikit, kalau yang ini meban madai ko. Jesus Christus sonari patrona zauna della kedikiran John. Eka duna sokunda, otana duna de wujule. Eka nami katya kanale, shalmari atopra, nami kema binani nebanda deiko. Hisab nada takai, nami kemenan binai, Aros ko hisab nada takai, nami nebani modaiko. Jesus Christus nami atopra ne gedate. Sonari patrona zauna. Nana bangkas, kerana mereka mulai yang baras kalah. Syukur oleh prakna kola, kami prakna kola. Maafkanlah, Yesus Kristus asal kaki mulai. Opeka kolia se, cuma apa kau diulur, cuma apa kau yusi pabitra, cuma kau yusi pabitra koribolur. Isahir prakna kola. Hallelujah. Na Yesus Kristus ne hukum hono. जैसे मांगते हैं या कमाई, बेमार से नहीं हो गया पाप आत्मा, बेमार आत्मा, जीसु ने मोह हुक्म हरो नंगरंगरंग, जीसु ने नमो, बेलस्मंगा आत्मा, बेंजुमतंगा आत्मा, कैंसर करना आत्मा, होमरा स्टोन को समझना आत्मा, टेक्निकल स्टोन समझना आत्मा, लंदन औखाता Yesus nama, Sapahura Bershari Atma, Salayamra Atma, Besulia Atma, Matolia Risabusuhaitra Atma, Nampak Yesus nama. Dari Papa orang suicide kelamra Atma, Lemang kata ke Yesus Kristus nama. Dari dalam sekali jiwa sekali, nasanya Papa orang mau dikarya. Mana sapran kalau Yesus Kristus, baik pada naga kami pesen rasa teigo rohi tuai. Arai mandar dan semi bemar pergosar kalan sakai. Dia arai mandar kalamnanwi. Dia kena adhikar dia. Sapran bajawar selapani prai. Sapran bhansi porni dehari prai. Nama katnango. Mana sapran ibu জীবন আর dehaya. Yesus Kristus ni gathar jeni thakla mondir banai jabai. Yesus ni teijan boi jalale. Yesus ni teijan sesra jalale. Gathar jivan sesra jalale. Dia kena sasini boi dehaya. Anane yang ngaji kalam neno adhikar gaya. Pap atma nen gadanga. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bau bai nama neng Yesus ni sinang naiku. Bau bai nama neng Yesus ni sinang naiku. Bau bai nama Yesus ni sinang naiku. Bini dokar bojanaya bese on taubaga bini dokar bojanaya bese
गासै पापफोरखौ निमाहा खालामबाय आरो नोंनियाव बेमार दंमोनब्लाबो नोंनि इसोरनो हायै जिसु ख्रीष्टआ गावनि थैजों नोंखौ सोखाबाय हालेलुया जिसु माइना जिसु आफा नोंसोर खालामनायनि थाखाय आफा बेयाव थानाय बेफोरनि थाखाय आरज खालामदों फोरबो बे गथ'फोरनि देहाखौ नों गेलेसे खालामनाय लाबो बे गथ'फोरनि फरायनाय आफानो हेफाजाब खालाम बे थांनाय बेनि आरज खालामदों आफा नोंनि गेलेसे खालामनाय लाबो जोंनि गेजेराव बे आफा सिखारनो हादों जानो हादों थाबायनो हादों आफा इसोरनि गेलेसे खालामनाय लाबो जिसुनि नामाव नाद्र जिसु ख्रीष्टनि नामाव जिसुनि नामाव सोसोनांगौ हालेलुया हालेलुया जिसु नोंखौ हामबाय पापखौ सुस्रांनो बाहायबोदों ख्रीष्टनि थैयाव नोंनि पापखौ सुस्रांनो Hallelujah. Praise the Lord. Apa yang terkena waktu itu. Apa yang kami badan kongsi ini, pada badan berseri sigang bahaya genai keterti dengan apa yang sesuatu. Nangkau hampai ini Prabhu Yesus, nangkau terkena waktu ini. Bejelas pelakon di mana apa yang sekanai labanai ke hampai itu. Gawang selalu pelakon apa kesegebenai ke apa Aros dalam Prabhu dan kita melalui Aros semulai berinya. Perbuatan diberi boleh kebusuki penai nama, kesegebenai arik gilenai. Aros ko na maplaka o kesuki penai nama natin. Yan nasa away ko Yesu. Oh hallelujah Yesu ng pagkanabati. Oh nang sohana dosa na hadan. Karunia ko ni sila ngayon aros ko ang may megon mo dito. Nang samani patraw ng azaw na ni ganda. Hallelujah Prabhu Yesu ng pagkanabati. Nang ko hambay niyo Prabhu Yesu. Apa jadi मान गनांग आलास प्राण निका चलो वाइट कपर दो apa bejelas kelakon bermain ini gejer yang bisa kau persapnai lalu bayar apa hambai hendak Prabhu Yesus jai betang mana gawang kosto lanai nani baca tu perang berbaik jeneng apa jepna gaya आशीर्वाद Mondol ikone jelas kelakon tu berkhang takai lagar benung lama bekerja nari Prabhu Yesus apa daya nari Nen awaras kalam de hambai hedeng Prabhu Yesu nen gabang jalapani megan madai gasa geblenai aras kalam de ko najau nane oricha nane ni thakai arnan sekhanai ni thakai poranai bisyo nen आशीर्वाद honai ni thakai nen ko hambai hedeng jengko Pabni pe bekangra sekhagra onnaijung bongkopnai nimaha kalamgra Prabhu Yesu Kristus ni namo bebai amen